Kambuni wa kũthima mwaki wa sitima wa KenGen nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na masilanga maikethe na wia wa mbanga ila itonya kũkana na kĩw'ũ kingĩ, maiweta kĩwango kya kĩw'ũ silanga wa Masinga ta kĩ nthĩ mũno na kĩ vaasa na silanga ũkwĩthĩwa ũitũla. Ũũngamĩi wa masilanga aya wĩweta kĩw'ũ silanganĩ ũyũ wa Masinga kĩkethĩwa kĩtonya kũtũla kethĩwa mbua ĩla yĩendeeye na kũsĩĩwa isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩ kũendeea mũvaka mweinĩ wa katatũ mwakanĩ ũkĩte. O vamwe na ũu, kambuni ũũ wĩweta kĩwango kya kĩw'ũ silanganĩ ũyũ ta kĩna ũtonyi wa kũsyaĩthya sitima mwĩanu. Livoti yake Ben Mũsaũ. Maineena na andĩki ma maũvoo, aũngamĩi ma kambuni wa kũthia mwaki wa sitima KenGen silanganĩ wa Masinga nĩmaumya ũĩkĩĩthyo kũla kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno ala matwĩe ngalĩko ya ĩtheo ya masilanga aya, maikethe na wia wa mbanga ila itonya kũkany'a na kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩvikĩĩaa na ũtũla silanganĩ ũyũ, maiweta ithimi sya kĩw'ũ ta syĩ nthĩ mũno. Masinga Power Station, which is the main reservoir for the Seven Forks Cascade, and at its full supply level, the level rises to 1056.5, and at that point it will spill. But as we see now, the current water level now is 1042.67, which way below the spillway level. We still have a headroom of 13 meters. And of course, 13 meters with the surface area of Masinga Dam to fill. Right now, the water inflow from Tana River is 200 cubic meter per second. And the level is rising steadily. And so it's acting as actually a flood control, because as the water comes in, the storage capacity, as I said, it can store, Masinga can store up to 1.56 billion cubic meters. So the water is rising steadily with the inflows, the current inflows. And if it continues steadily like that, though we can take over 4 months to fill if it goes steadily, but of course it fluctuates. We have never reached the maximum that it ever reached. The inflows were 800 cubic meter per second. So we are still below what 2018, the inflows of 2018 were even higher. So now you can see it's very much below the spilling level. Ũũngamĩi wa silanga ũyũ wĩweta kĩw'ũ silanganĩ wa Masinga ta kĩkethĩwa kĩtonya ũtũla ketha mbua ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na kua nginya mweinĩ wa katatũ kana mweinĩ wa kana mwaka mũku. Tukiangalia levels za maji vinavyoingia katika mabwawa ya Masinga, hatutarajii kuwa maji yanaweza spill hivi karibuni, unless hizi mvua zinyeshe mpaka mwezi wa tatu, wa nne, mwaka ujao. Kwa hivyo kama KenGen saa hizi tunaangalia vile tunaweza teka ule maji ili tuweze kuutumia kwa muda mrefu. O vamwe na ũu, kambuni ũyũ wĩweta kĩwango kya kĩw'ũ silanganĩ ũyũ wa Masinga ta kĩna ũtonyi wa kũsyaĩthya mwaki wa sitima kwa kĩwango kĩla kĩkwendeka. Kuna generation ambaye iko na nafasi yake kwa Kenya Electricity Generating Company kugenerate power, na inapokuwa power ikishazalishwa inauzwa kwa kampuni ya Kenya Power and Lighting ambaye iko na hiyo responsibility ya kusambazia wananchi. So ukiona ukosefu kama watu wanasema, kwa hiki kipindi mashine zetu ziko sawa, zinazalisha umeme itakavyo, hakuna breakdown. You all know KenGen has got one role in the energy mix of the country. We are the ones that are responsible for stabilizing the cost of electricity, and the hydro power stations are the ones that really provide us with the most competitive cost of power, and therefore the more of the hydros that we use, we expect that Kenyans then will then feel the benefit of having good hydrology in the country. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.